Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi naam Hikon. Ekta afsos khobor de, aji Selophe bosti de, Selophe Village Women Society President laga ghor julishe, 12 baji nishna de. Khobor dia hisab de short circuit pra hobo niki koi kena ase. Ekta saman bi ulabole paria nai, aro kun bi jokhom do hua nai. IB ground report sabo reporter Adona Lode. Aji Easter Sunday din sob manu church jai kena prarthana kuria homai ekta unfortunate incident yate Selope busti te ekta ghor juli ase aro Hornbill TV khan hoile bi yate ahi punchi kena itya fire brigade khan hoile bi ahi kena itu jui itya julai kena thaka la tu sob mithai dise aro yate property laga sa hisab te moikhan jani paise ki ekta saman bi ulabo para nai koise aro takhan laga itu almari bi ase aro yate takhan itu poisa khan hoile bi documents ki ki khan hoile bi sob julai dia laga moikhan itu itya dikhi pai ase. Itu fire incident kinika suru hoise itya tak tu takhan bi kobo napare aro yate moikhan logote Selope busti laga chairman bi ase aro tai bi yate ahi kena youths khan ahi kena sob manu ekilo mili kena itu jui tu mithabo parise aro moikhan ke itu kiman baji nishina te hoise aro kinika hoina jui tu ulaise koise. Thank you, Hornbill TV. Aji Easter Sunday service thakise, to service khotom hoi kene ama khan sob manu bi nijor nijor ghor te jai kene to dress up khan to hole change kura hua madam te jui hoise koi kene khobor ahise, to ama khan taratari aha to malik khan bi tate ghor te ahi kene kapra sapra khan bi change kuri loi kene bahar te kam kuribole jaise koise. To tate para keneka kuri kene ghor te light ula jaise, tai khan bi kobo napara hoise koise. To tai khan laga saman to hole ekta bi bachibo para nai. To bosti manu khan bi sob joni khobor pa logo logo ahi kene modot to kurise. Hole bi to tai khan laga property saman kiman ase itya exact najane, hole bi ekta chis bi lobo para nai. Aro gas cylinder bi duta phuti jaise. Ekta gas cylinder to hole phuti kene dur itu 4, 5 meter te polai jaise. To itya collect kura nai. Hole bi itya to tai khan laga loss kiman ase, itu itya to buja nai. Jui kinika para ulaise, hole bi eni ama khan to hole bhabise, itu light circuit, short circuit hoise niki, itu hi expect to ase. Apni khan itu jui mita time te kun bi eneka jui pra julai dia la nohoile bi jokhom tu hua nai hola? Itya Isor morom pra itya kunu bi jokhom sokhom tu hua nai. Malik khan bi kunu jokhom eneka tu pa nai, itu khobor pa nai. To itya to hole manu karne to casualty eku khobor pa nai. Thik ase, thank you so much moikhan ke details di dia karne. To itya yate chairman hoile bi ahi de spot te ahi punchi kena itu age te tai kinika hoina jui ulaise nohoile bi itu takhan short circuit laga takhan suspect kuri kena ase. Aro yate ahibi cameraman olop visuals takhan la dikhai dibo. Takhan itu savings khan hoile bi yate takhan laga almari te rakhi kena itya saving box itu coins khan hoile bi poisa khan hoile bi youths khan ahi kena itu saman khan tu ekta bi ulabo para nai koise aro enika hoina itya jui tu mitai dise kintu kun bi jokhom hua nai aro takhan laga property worth itya kiman nisna itu juli jaise itu tu piche te estimate kura piche te malik khan he itu kobo paribo kintu aji Easter Sunday sob manu hoile bi ekta bhal din mani kena church te jai kena aha homoi itya moikhan itu unfortunate ekta ghor jula laga moikhan itu khobor pai kena apni khan ke itu janai di ase. Moikhan huni paise takhan yate ghor itya bera ghor thaka la tu takhan itu notun ghor takhan yate building bi notun building banai na ase kintu incomplete nahoi kena he yate takhan bohi kena takhan la saman hoile bi sob yate he rakhi kena thaka la tu aji Easter Sunday din te takhan nimite ekta bia din hoi jaise kintu kun bi jokhom hua nai aro fire brigade khan hoile bi ahi kena itya itu jui tu mithai di kena saman khan tu itya collect kuri ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Harry with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Salope. Nagaland government pra Nagaland laga Eastern regions khan ke Eastern Nagaland Public Organization lead kuri kena urge kurishe ki ahia elections te participate kuribole. Nagaland Cabinet aro Eastern Nagaland Legislative Union laga members khan March 30 te joint meeting rakhishe. Etu homoi Eastern Nagaland Legislators Union laga members khan pra cabinet ke brief kurishe. Taikhan laga recent visit Delhi te jate aro ENPO logote March 28 din te meeting kuria la opor te. Updates pa hisab te forthcoming national elections te participate kuribole aro sob presentation laga awaz khan political process te voice kuribole ensure kurai bi discuss kurishe. Thorough deliberation howa piche te cabinet aro ENLU members khan pra unanimously decide kurishe ENPO ke appeal kuribole. Kuntu taikhan April 19 te schedule kurina thaka Lok Sabha elections te abstain na kurikena elections te participate kuribole urge kuribo koishe aro region aro constituents khan laga greater benefits nimite democratic duty to fulfill kuribole koishe. Leaders khan pra assure kurishe conducive atmosphere create kuribole ENPO laga demand opor further negotiation thakibole center to nutun government to install hua piche te. Cabinet aro ENLU pra ENPO aro constituents khan ke appeal kurishe ki democratic principles prioritize kuribole aro national elections te widest possible participation ensure kuribole. Kuntu Nagaland laga Eastern regions laga future to brighter aro inclusive thakibo nimite. Etia moikhan khata break ekta loina abo, apni khan sai thakibi. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back. March 31 te Easter Sunday laga din Dimapur te parish bishi dangor giri kena Samaguri village te tinta ghor bia kuri dishe. Ghor laga tina aru khan pura urai dishe kuishe. Etu homoi council members aro bosti manu khan pra ahina modot kurishe kuishe. Dunia te alag alag jaga pra aji Easter Sunday service loi kena ahia te sunrise service koi kena bujor te programs loi na thaka bi jani pai. Etu nishina Diphupar Village Easter Sunrise Service program bi thakishe. Diphupar Baptist Pastors Fellowship pra organize kuri kena Ao Baptist Church Diphupar compound pra. Program te Diphupar laga alag alag churches aro members khan ahi kena shamil kurishe. Kote Isor laga kotha tu Dr. T Chuba, Pastor Sangtam Baptist Church pra Isor pra muri kena aro wapas resurrect hua laga reason opor manu khan ke share kurishe. Aro etu nishina Ao Baptist Church Diphupar laga youth ministry pra bi bujor te khata program rakhishe Isor resurrect hua celebrate kuribole. Aro ahia manu khan ke Easter treats dishe, chai, Easter eggs aro biscuits khan muft pra bhag kuri kena. Manipur te Republican Party of India laga candidate Th Maheshwar pra state crisis te solution anibole laga assurance dishe. Kuntu ja sal 2023 May te ethnic violence pra ula toh itya bi jari ase. Party laga General Secretary Th Maheshwar pra tai laga support aro commitment Manipur laga manu karne ase koi kena state kurishe, kuntu de tai laga priority toh manu laga welfare hobo. Th Maheshwar toh inner parliamentary seat laga solo candidate ase. Kunba ruling Bharatiya Janata Party aro opposition Congress ke criticize kurishe Manipur laga crisis address kuribole fail hua karne. Maheshwar toh party laga sole Lok Sabha representative ase, kunba Parliament te Manipur laga issue toh anibole assurance di kena ase, kuntu karne tai voters khan ke urge kurishe tai ke trust kuribole karne. Maheshwar toh ekta young politician kun social works khan karne jane, etu ekta ase. 100% उठा सकेगा, क्योंकि आप देखा जाए RPI ही उठाएगा। आप देख लीजिए, क्योंकि RPI में, RPI alliance में बोले तो ये सिंपल कोलिशन है। आप देखा जाए तो कांग्रेस के साथ RPI 20 साल था और अभी BJP का सरकार है, इसलिए BJP के साथ कोलिशन है। अभी कांग्रेस आएगा तो कांग्रेस के साथ भी कोलिशन होगा, इसमें कोई नहीं है। इसलिए RPI is not connected internally with BJP, RPI is not connected internally with the Congress. RPI का खुद सिद्धांतों है, खुद आइडियोलॉजी है, खुद मैनिफेस्टो है। इसका manifesto right to equality पे निर्भर है। और RPI जो है, RPI ही बोल पाएगा। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि कांग्रेस जो बोलेगा, against the ruling बोलेगा, और ये रूलिंग BJP जो बोलेगा, अगेंस्ट the Congress बोले, ये दोनों बोलते रहेगा। हमारा RPI ये दोनों पॉलिटिकल के आइडियोलॉजी में नहीं जाएगा, सिर्फ न्यूट्रल में जाकर अपना पीपल के लिए हक में बोलेगा, हित में बोलेगा। और आप देखा जाए तो पार्लियामेंट में कोई ऐसा उठकर पार्लियामेंट में मैं ऐसा बोलता हूँ, नहीं बोल सकता। There is not any rules to stand up in the parliament without any the prior information. तो RPI का तो क्या है कि RPI खुद का अभी एक ही MP है, वो राज्यसभा में है और वो एक यूनियन मिनिस्टर है। और अभी RPI क्यों बोल पाएगा, मैं क्यों बोल रहा हूँ कि RPI में मैं आया तो एक लोकसभा में एक अकेला MP होऊंगा। तो पार्टी के हिसाब से जो कितना टाइम मिलेगा बोल पाने का पार्लियामेंट में, तो देखा जाए तो RPI के लिए तो बहुत टाइम होगा, क्योंकि RPI में सिर्फ दो ही MP होगा। अदर BJP में बहुत सारा MP है, कांग्रेस में बहुत सारा MP है, तो इन लोगों के पास में इतना टाइम नहीं होगा कि मणिपुर का इशू को उठा सके। तो हम लोग के RPI के पास बहुत सारा टाइम होगा कि पार्लियामेंट में हम लोग मणिपुर के विषय को उठा सके। पार्लियामेंट में, डेमोक्रेसी में अपोजिशन का बड़ा रोल है, ये मैं जानता हूँ। As a political activist, I do understand that. But अभी ये सिचुएशन जो है, अभी जो चल रहा है, मैं इसके बारे में बोल रहा था। It is not about the ruling or opposition. ये रूलिंग के बारे में भी नहीं बोल रहा था। ऐसा नहीं कि मैं अपोजिशन पार्टी को नहीं ज्वाइन करूंगा। ये नहीं है कि मैं BJP को ज्वाइन करने वाला हूँ। ये बहुत wrong information, wrong guided किया हुआ है, प्रोपेगेंडा फैलाया गया है मेरे बारे में। एक्चुअली मैंने बोला कि अपोजिशन पार्टी को मैं इस सिचुएशन में ज्वाइन नहीं करूंगा, मैंने बोला था। This does not mean कि मैं BJP को ज्वाइन करने वाला हूँ। I am sticking to my own party. मैं RPI मेरा खुद का, मैं खुद जनरल सेक्रेटरी हूँ, national part secretary RPI. I am sticking to my own party. This does not mean कि मैं BJP को ज्वाइन करने वाला हूँ। मैं क्यों BJP को ज्वाइन करूँ? क्यों मैं, मेरे इस पे रीजन क्या है BJP को ज्वाइन करने का? और मैं क्यों कांग्रेस को ज्वाइन करूं? मैं कुछ भी काम नहीं कर सकता, तो कैसे मैं क्यों कांग्रेस को ज्वाइन करूं? क्योंकि वहां पे रह के सिर्फ चिल्लाने चिल्लाने का काम है, तो अभी मैं MP बन के क्या करूंगा? और BJP में रह कर कि मैं हाई कमान ने यूनियन मिनिस्टर को या MP को बोल दिया कि ये बात मत करो, ये चीज मत बोलो करके ये दबा कर रहना तो कोई फायदा ही नहीं है। तो मैं खुद का, मेरा पार्टी जो है RPI है, मैं खुलम खुला काम कर सकता हूँ। कोई रोका टोकी नहीं, कोई भेदभाव नहीं, right to equality में फोकस करके, कोई हाई कमान भी नहीं। मेरा हाई कमान जो रामदास अथावले जी है, मैं खुद उसको बोल सकता हूँ कि sir, I want to do this, I want to stand for my indigenous people, मैं ये नहीं करना चाहता हूँ, आप खड़ा होंगे मेरे साथ? हाँ तो ठीक है, ना तो ठीक है, मैं पार्टी छोड़ दूंगा। This is the only thing. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal laga maiki Sunita Kejriwal pra Sunday te tai laga mota tu lion nishina ase kuishe aro tai ke bishi deri karne jail te rakhibole naparibo kuishe. Tai pra etu remarks tu Loktantra Bachao Rally Delhi pra loa samai address kura time te kuishe, kuntu opposition INDIA bloc laga top leaders khan pra matishe March 21 te Aam Aadmi Party Supremo ke Enforcement Directorate pra arrest kura piche te. आज आपके अपने केजरीवाल ने jail से आपके लिए एक संदेश भेजा है। इस संदेश को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कुछ पूछना चाहूंगी। हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने मेरे पति को जेल में डाल दिया। क्या प्रधानमंत्री जी ने सही किया? क्या आप सब मानते हैं कि केजरीवाल जी एक सच्चे देशभक्त और ईमानदार इंसान हैं? क्या आप मानते हैं कि केजरीवाल जी एक सच्चे देशभक्त और ईमानदार इंसान हैं? ये बीजेपी वाले ये कह रहे हैं कि केजरीवाल जी जेल में हैं, इन्हें इस्तीफा देना चाहिए। क्या केजरीवाल जी को इस्तीफा देना चाहिए? क्या उन्हें इस्तीफा देना चाहिए? केजरीवाल जी को इन्होंने गिरफ्तार कर लिया। आपके केजरीवाल शेर हैं, शेर। ये ज्यादा दिन तक उनको जेल में नहीं रख पाएंगे। करोड़ों लोगों के दिल में बसते हैं केजरीवाल। जिस बहादुरी और साहस से वो देश के लिए लड़ रहे हैं, कई बार मुझे लगता है कि आजादी की लड़ाई में वो एक फ्रीडम फाइटर थे, जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए। इस जन्म में भी केजरीवाल जी को शायद भारत माँ के संघर्ष के लिए भेजा है। President Droupadi Murmu pra desh laga sobse dangor civilian honour Bharat Ratna tu confer kurishe veteran politician Lal Krishna Advani ke aji March 31 din te. Senior Bharatiya Janata Party leader L K Advani ke President Murmu pra honour kurishe tai laga ghor visit kura homoi. Etu decision tu L K Advani laga health biya hoi thaka opor te loishe. Ceremony te attend kura Prime Minister Narendra Modi, Vice President Jagdeep Dhankhar aro former Vice President M Venkaiah Naidu Advani laga contribution desh opor celebrate kurishe. February mahina te PM Modi pra announce kurishe ki senior BJP leader ke Bharat Ratna pra confer kuribo koina. Social media platform pra PM Modi pra koise ki former Union Minister pra desh laga development opor contribute kura toh monumental ase koise. Saturday din charjun recipients ke Bharat Ratna Award 2024 pra confer kurise President of India Droupadi Murmu pra. Ramlila Maidan laga Maha Rally pra AAP Minister Gopal Rai koise ki March 21 piche te desh laga sob te protest erupt hoise. Kun bi bujibole napare ki kile sitting CM ke arrest kurise, hoilebi etu khali Arvind Kejriwal ekla nohoi. Delhi CM ke arrest nakura agete Jharkhand CM Hemant Soren ke arrest kurise aro koise ki ED aro CBI ke misuse kuri ase aro democracy toh under attack te ase. 21 तारीख के बाद से पूरे दिल्ली के अंदर, पूरे देश के अंदर विरोध उठ रहा है। किसी को समझ में नहीं आ रहा कि एक चुने हुए मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करके क्यों जेल में डाल दिया गया। लेकिन अरविंद केजरीवाल, पहली बार केवल अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार नहीं हुए, हम सब ने देखा है खबरों में, दिल्ली के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने से पहले झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया। हमने देखा है देश के हर राज्य के अंदर केंद्र की तानाशाही सरकार, देश के प्रधानमंत्री ईडी और सीबीआई के दम पर इस देश के अंदर लोकतंत्र की एक एक करके हत्या कर रहे हैं। उनका एक ही मकसद है कि कैसे विपक्ष को खत्म किया जाए, चाहे वो महाराष्ट्र के अंदर सरकार को तोड़ करके, मरोड़ करके, खरीद करके लोकतंत्र की हत्या करना हो, चाहे झारखंड के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करके लोकतंत्र की हत्या करना हो, चाहे तमिलनाडु के अंदर ईडी सीबीआई के दम पर लगातार प्रताड़ना करना हो, चाहे वो हिमाचल के अंदर विधायकों की तोड़फोड़ करनी हो, गोवा से लेकर के कर्नाटका तक, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, चारों तरफ लोकतंत्र का खून बहाने वाली तानाशाह सरकार ने ये तय किया है, इस चुनाव में विपक्ष के नेताओं को बाहर नहीं रहने देना है। और अब तो खातों के भी सीज करने का सिलसिला शुरू हो गया। कांग्रेस पार्टी का खाता सील कर दिया गया। कहते हैं अब आगे आम आदमी पार्टी का भी खाता बंद करेंगे। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं, इस देश के अंदर तानाशाही का जो अभय रथ आज भारतीय जनता पार्टी लेकर के चल रही है, उसके पाप का घड़ा भर चुका है। रामलीला मैदान से ये देश के आवाम की हुंकार उस पाप के घड़े को फोड़ने के लिए इकट्ठा हुई है, एक नए भारत को बनाने के लिए। Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.